Tela ma iya chuli kong mira nena ye matut. Tela pa honorable lanya la nyuen pier mit ki wan jo moro chalo pikeny manyien. Wadwaro lo chung dwa ma wiwa ochung wako. Lo diro chung I di tim ni jimiri maram kobo loyogi. Adalo tela makwiri noki kin lo tiana jula wani. Oboko lwedu nechi ne la pila meko. Luo weo doko nyap. Acham choro umai chinju tela wa wako. Chani kwan nego lo tiana wa. Mat pikwang gwal dong noro jamwa. Nywale chilo ukero kommeke wa wako. Chalo pegina e megi lobo. Imako pieri ingwinyi wikwe la gampeke. Wakok bod la chwech maduan wakero yire. Makono neni la chwech pe win lega wa. Kono wan jo mor dong wapora rieba chwiny ka koko kichwiro. Pien chan ma iyo mor ni onodong chan ma mien ne odora dora. La chwech umiyo ki wan la gama chel keken manuang chalo pien jobi. Honorable Jacob Olanya opilu wi jo mor chalo la tel kalang ma ono bie ribo. Utiyo tich mapol me lar wan ki chan. Upoko kodi ki kweri me riem chan ki chingwa. Omiyo ki wan trakta mapol. Tuoni pu ki diya chak. Upoko beno pego ki diege bot wan lo pu. Ngat ma omiyo deki doge ki kigiro. Che nyamone ongei pe kori kome. Omiyo ki wan dano pa dano sako pilu puonye kilo tedero. Dano pa dano ambulance pila logi el center 4. Ki dano pa dano boda boda me riem chan ki ching bulu. Utujutange mapol kun yamwa maro pikwa ogwal ki dago. Ugere hodi kwan chukul mapol. Ikina tie gang kwan menasari ki odi palotij ilukoro. Ugere bena odi kwana biyero yo dek sub-county. Olanyo gedo odi abichiel piluponye mela logi P7 school ki ajuri P7 school. Uchulo, dok puti ka chulo lutieno mapol mago kar peny mabe iganyi punye maruom gitie malo. Gudi wa mayang mrach chalo yo puno ni ulanyo rojo wako. Omiyo milion piara rio wi angwen ki mo leta mia bichel me puro gudi awo ki rocho wipem. Honorable Jacob Olanya udwaro limme yapo gudi mapol. Ikine tie gudi ogwari, gudi awali wang lobo ki gudi binya. Mapat ki lim magamente miyo bod dul maloe puro gudi unra. Olanya tie ka rocho gudi, makubo kien moro to ki gulu kun kor ki yub madit pagamente ni. Omiyo kitanda piara rio wi angwen maruom gitie la mal ila logi el center 4. Me konyo kadi wa mege wa magoro ikit me nyodo. Oyele bene me meto ruompa odi yadi mapol iyo moro. Machalo od yara chet. Kiloya joa el center mia rio udoko el center mia dek. La logi el center mia ngwen udoko od yad madit me umoro district. Odi yadi mapol machalo binya ki awo bene pudi la diti tika yele pire. Honorable Olanya pe chien ki guona. Ikare me gemo corona. Omedo milion piara rio ikom lim maladit lobo miyo me konyi luenyi kom gemo ni. O konyi lutiano matuwe luj iyo dek kia were iyo mapol. Ogedo bene chukul iyo dek. Olanya yuega pakaka long. Uchung pitim pakaka chalo latin kayo pacholi. Uloko pikuch ikare luenyi kikuok matino. Ento, podi wa miyo bore ker me bedu won kompa NRM piko malume Uganda long. Nok. Pien moch tiche, meda chala nyam bata maki yoe piye. Ngama yamo tuwana chelam kuon. Lutwa, o miyo kar kilotela magenne me yapo wangwa. Waduoko Honorable Jacob Olanya iot moko chik wek dong waton ngudwa morite dero kany kakor moch tela ne. Honorable Jacob Olanya la nyuen, okeo jaga. Yuega pakaka, luotman la choene anu chaya Robert Chris.